O Samoa Entertainment TV mai Apia na se faaopoopoga o na atamua. Ua faamalolo le tumau ai nei le tasi o alii faigaluega a le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Galuega Tetele a le Malo. O le alii faigaluega sa galue ai i totonu o le vaega e asiasia fale, o le isi Building Inspector a le Matagaluega. O lua a'i nei o vaiaso talu ona faamalolo le alii ofisa ina ua i ai ni molimau ma faasea na taunuu atu i le Matagaluega o tuuaia ai lea foi tagata faigaluega. O le amataga o le vaiaso lea foi na avatu ai i tatou tala le faamuta ai o le konekarate a le sa avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega, le Susuga Magele Houviali. Peitai, o lea foi ua faamalolo mai le isi alii ofisa ma tatou fesiligia ai loa le Afioga i le Minisita o le Matagaluega, Olo Afoa Fiti Vaai, i le faamalolo ai foi o lea tagata ofisa o lana Matagaluega. Peitai, i sailiga a tatou atamua, o lo o maua ai molimau. Molimau ane le aiga e ana se talosaga mo le pemita o le fale. O le latou togitogi lea o se tupe faitau $1,000 i tusitupe a le alii asiasi fale a le Matagaluega, ae iloa ane o le tau o le pemita o le fale e na o le $300. O lo o fai ai nei se suesuega faaleloto i fale o le Matagaluega o Galuega, ae faamalolo le tumau le alii ofisa. Matauina, o tagata faigaluega a le Malo, a faamaonia se solitulafono, e faasala tupe e $1,000 ma isi aiaiga fua i le solitulafono ua faamaonia. Ua faatonu ai nei le Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo, o ia foi e gafa ma le suesueina o maliu lilo, le Afioga Alalatoa Rosela Papalii, se suesuega i le maliu o le tama 67 tausaga o le matua, faapea o le maliu muamua a Samoa i le Koviti, ae i ai isi ona aafiaga faale-soifua maloloina. Mai le soifua maloloina, o le maliu muamua o le Koviti i le aso 30 o Mati tusa e 13 aso talu ona pepesi i tua o le faamai mai le aso 17 o Mati. O le tama lena na maliu e i ai isi ona aafiaga faale-soifua maloloina na maliu i le falemai i Lalomanu. Taua e Auapaau, e le o faia se poloaiga mo se taotoga faaletulafono, mafai ai ona ave i tua, ae ua tuu atu i le aso 20 o Iulai o le tausaga nei e valaau ai lea mataupu i le Faamasinoga. Ae oo mai nei, ua tolu tagata maliliu e i ai sootaga i le Koviti. O le maliu lona lua e pei ona taua e le Matagaluega, o le tinā 87 tausaga i Faasaleleaga numera 2. Taofia i le falemai i Tuasivi i Savaii i le aso 31 o Mati, togafiti i auga o le Koviti, e leai ni ona gasegase tumau peitai e le i faia ni ona tui puipui. O le maliu lona tolu ai nei, lea na faailoa mai i le po o le aso Lulu, o le tama e 87 tausaga le soifua, ua faamauina e le i faia foi ni ona tui puipui. O le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Lio Papalii Taeu Masepau na fai ma sui o le Malo e fofogaina le molimau o le soifua galue o le Afioga i le Faipule o le itumalo o Gagaifomauga Nu.2, Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini, i ona toe sauniga lea na faia i le Aso Tofi aso 7 o Aperila. Le mulimulitaia ai e le Malo Tulafono o le Koviti ma Poloaiga o Faalavelave Tutupu Faafuasei, e na o le toafa lava sui o le Malo na auai atu i toe sauniga o le Afioga i le Faipule. E aofia ai le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa, o le Afioga i le Sui Palemia Tuala Iosefo Ponifasio, o le Fofoga Fetalai Lio Papalii Taeu Masepau, ma le Minisita o le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, sa lagolagosua i ai le Afioga Vaele Paiaaua. Ae usi mai le faafofoga i se vaega lenei o le molimau a le Malo. Na filifilia aloaia le Afioga Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini i le Palemene o le atunuu i le Paeaiga Lona XVII o lo o faagasolo nei, i le aso 9 o Aperila 2021, ma faatautoina ai le aso 24 o Me 2021, ma o ia o se sui o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A fua i ai i le aso na faatauto ai le Afioga ia Vaele, e faamanava e le Atua ana feau ua tusa ma le 10 masina talu ona aloaia lona tofiga o le sui usufono o le Palemene. Ae atoa i le vaiaso lenei, le Aso Toonai a taeao, talaatu a taeao, 9 o Aperila 2022, le tasi le tausaga talu ona filifilia ma tuuina mai ia te ia le faatuatuaga o lona itumalo o Gagaifomauga Nu.2. Na faamaonia e le Fono Aoao Faitulafono i le aso 14 o Tesema 2021 le tofia ma le filifilia ai o ia e avea ma sui usufono o nisi o Komiti Faa-Palemene, ma e 3 Komiti Taualoa a le Palemene na tofia ai o ia. Muamua, Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu Tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae. 2, Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Ma le 3, Komiti o le Vaega Tau Tamaoaiga. Tuumalo le Afioga a Vaele o lo o avea ma Taitaifono o le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi, ma o lana folasaga muamua faale-Taitaifono na faafetaia ai e le Palemene aemaise lana Komiti ma le Taitai o le Itu Agai o le Sui Taitaifono lana taitaiga o lea Komiti taua o le Palemene. O lo o faapea foi ona avea ma sui usufono o le Komiti Suesue Faapitoa a le Palemene o lo o nafa ma le iloiloina o se mataupu tutoa ma le ogaoga a le Palemene i le taimi nei. E faamanava e le Atua ana feau ua lata ina maea lenei galuega tele o lo o feagai ma la latou Komiti Suesue Faapitoa. O le uluai fonotaga a le Palemene i le Paeaiga Lona XVII i le masina o Setema 2021, na tagofia ai le uluai Tala Faatatau o Tupe a le Malo Filifilia ua i ai nei. Ma o le aso 21 o Setema 2021 i lea lava fonotaga, na uluai saunoa ai le Afioga a Vaele Paiaaua Iona Paiaaua Sekuini i lana saunoaga faataupou i totonu o le Maota Fono o le Palemene. E anoanoai mataupu taua sa ia finauina mo si ona itumalo i lana saunoaga faataupou. Muamua, o auala e agai i uta o lona itumalo e fia faaleleia. Na ia saunoa ua toatele aiga ua agai i uta, ae o lo o faaletonu auala. O lana molimau, e i ai nisi auala ua silia nei ma le 20 tausaga e le i faia lava i ai se galuega toe faaleleia. Lua, o faamanuiaga mo tagata e i ai manaoga faapitoa, e pei ona amanaia e le Malo. Na ia faafetaia ai le Malo ona o le fuafuaga mo le faamanuiaga mo i latou. Tolu, o pasese o vaa i le va o Upolu ma Savaii na afea i lana faafetai, ona ua leva ona tatau ona i ai se pau i pasese o le mamalu o le atunuu e femalagaai i le va o Mulifanua ma Salelologa. Fa, o le suāvai ma le eletise mo lona itumalo na ia finauina e fia faaleleia. O le falemai o lo o agai i ai lona itumalo, aemaise lava le falemai tele i Tuasivi. O faatoaga i so o se ituaiga i totonu o le itumalo. Malamalama lelei le itumalo, tasi lenei faipule e taulamua i atinae o faatoaga, o le faatoaga aava ma le faatoaga talo. O le fia faaleleia o tulaga tau fesootaiga mo aoga. O aga masani lava ia o le faiva faasui usufono o le Palemene, o le lagalaga i mea lelei mo le agai i luma o le itumalo. Talofa, o lea ua afe moe le folauga, ae le i tau lau o lona faamoemoe mo le manuia o lona itumalo, na filifilia ai o ia i lenei Paeaiga. Le molimau mai le itu o le Malo pei ona fofogaina e le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Ua faaopoopo ai nei le isi tagata e toatasi e maliu i le faamai o le Koviti i lo tatou atunuu. E pei ona lipotia mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ua siitia ai nei le aofai o i latou ua maliliu ona o le faamai i le toatolu. O le ua maliu, o se tama e 87 tausaga o le soifua, ma ua faamaonia mai e le i faia ona tui puipui o le Koviti-19. Ua faamaonia mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina le aafia o tagata fou e 275 mai le atunuu i tua. Ua sii atu ai i le 2997 ua aafia talu ona sao i tua le faamai i le aso 17 o Mati. Faamauina e 1583 i latou o lo o aafia pea i le siama i le taimi nei. 12 ua pesia o lo o taofia i le falemai i Motootua. Toatolu ua faamauina o lo o i potu tigaina i le falemai. Tusa ai ma faamaumauga a le Matagaluega, e 27,830 suega po o rat test le sa faia mo le atunuu talu ona pepesi i tua le faamai. O lea fuainumera o le a suia pea i taimi uma e tusa ai ma le faagasologa o le tuiga i le taimi nei. Lea ua oo mai ai le atu Faleata i le Aso Tofi o le vaiaso nei i le faleaoga tulaga lua i Vailoa, faleaoga tulaga lua i Vaigaga, faleaoga tulaga lua i Vaiusu, o le Ofisa o Tui Puipui i Motootua, le faleaoga faapitoa o le Soifua Maloloina i Motootua, o le Health Centre i Matagialalua, faatasi ai ma falemai faaitumalo i Upolu. Le Aso Faraile o le fale taalo numera 1 i Tuanaimato, aoga tulaga lua i Vaiteleuta, o le Kolisi o Faleata, o le Ofisa o Tui Puipui i Motootua, o le faleaoga faapitoa lea o lo o i ai i Motootua mo le Soifua Maloloina, o le Health Care Centre i Apia, faatasi ai ma falemai faaitumalo. Tele TV mai Apia ma se faaopoopoga o na atamua, lea sa taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua.